vialte an thi dih. Mi huat mi huat kan neihmi hi, mi remlonak kan neihmi hi, mi lawngte ṭhatlonak kan chimmi hi, mi chiatkhatnak kan chimmi hi chiatsernak a si. Saul cu Pathian mi dotu a si caah an ci an kawr vialte an tlau thluahmah, an tlau thluahmah, an tlau thluahmah. Khuaruahhar si. Kawl ka tlawn lio ah aw ah ka khuaruahhar. Pakhat te chung cu fa an nei le an kut hi bul cia na chuak. Fa dang an nei ṭhan, a bul ṭhan. Fa pathumnak an nei, pa si cu, pathumnak cu pa a ke bul. An khuaruahhar. An ka chimmi cu saza zeitin hme si? Hiti hin an si le an pa hi va rap a chiah le a foihmi kha a ke a cek hna le thlah hna ti. An zuang ko nain futnak nei ti lo, ke cek hna le thlah hna. Cucu nuam tuk na thei i rap a chiah ṭhan, va rap a chiah ṭhan, a ke cik hna thlah hna. Voikhat cu zawng kha rap in a tlaih i a ke kali a cik i a thlah. Mah khan saram pawl kha a cik lengmang hna, thlah hna. A donghnak ah anmah sin a phan ee. Pathian nih a dawtmi hna, sermi thilri vialte, ramsa zong nih sertu Pathian an thangṭhat i vate zong nih Bawipa sertu an thangṭhat i ramsa vialte nih Pathian nawl ngai tein khua an sa i mah dawt dingin kannih khamh kan si tikah mah cungah thil ṭhalo a tuahtu pa cu amah cungah phan ee an ka ti. Saul nih a tuahmi ṭha lomi vialte a thih hnu ah zun thluahmah. A cheu nih cun pipu sualnak kan i hrawm ti lo ti si nain mah cucu tunai te thil a si. Khuaruahhar Bawipa lei i mer lo ahcun i hrawm thliahmah a si ko hih. Ramuk bawi pawl hlan lio i mi zei rel lomi zong Bawipa le an i mer lo an hrut thluahmah ko hih. Keimah nih ka thei bakmi zong an fale an tlau thluahmah, an tlau thluahmah, an tlau thluahmah. Atu cu ramuk bawi te chung fapa pakhat te tang le kum 20 le kum hnih sia a molh. Atu tiang a molh ko. Bawipa lei mer lo ahcun aw chiatsernak in luat khawh a si lo. Chiatsernak luat khawh a si lo. Pathian cu a ṭha tuk le Pathian kan zaangfah kho, nangmah fa ka si lai. Nangmah he kan kalṭi lai tiah cun Pathian cu dawtnak Pathian a si caah chiatsernak in a kan luatter. Hallelujah. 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 David nih ka hawipa Jonathan he bia kan i kammi kha zeitindah a si ti a tuak a tuak a tuak i Jonathan tefa kawl Saul ci kawr a kawl a nungmi an um maw? Saul tefa a nungmi an um maw? A kawl thluahmah le pakhat te lawng hmuh. Pakhat te an hmuhmi cu Jonathan tefa si. Kan theih bantuk Mephibosheth a keng a bo, a kut a ke a tlamtling lo, mi tlamtling lo pakhat te lawng an ci kawr chungah a nung. Mah te cu a theih tikah rianrang tein va kawl u. Rianrang tein va kawl u. David lungthin ka duh ning he thla ka cam ah hin Pathian David lungthin ka duh tuk. David lungthin lo lungthin put hin kar ka hlanter ko tiah Bawipa khal peng ve. A ral tefa thluachuah pek dingin thluachuah hrawm dingin a kawl. Mah lungthin te hei Pathian a theih le thi a siang lo cu a ven peng cu. Nangmah zong Bawipa ka thihter hlah tiah thla cam duh hlah. Na lungthin put kha Pathian na lawmhter. ahcun aan veng ko lai. A kan veng ko lai. Thlacam lengmang hau lo, hrokhrawl ngai, Bawipa nangmah nih ka bawm ko, chan saunak ka pe ko, hrokhrawl zongah a poi lo hi, nang cu misual dawtu na si, ti au len zongah na hrokhrawl kan ti ko lai. Cu ruangah Mephibosheth cu a hmuh le a sin ti a ratter le Mephibosheth nih a ṭih tuk siangpahrang nih zei ruangah ka herh ti a ṭih tuk a ka thah lai ti a phang lai sihmanhsehlaw na thinphang hlah Mephibosheth ka sin na rat ah hin na thinphang hlah na pa zaw na than ruangah kan daw na pa zaw na than he bia kan kam cang le ka tefa ka philh piak hlah ti a tefa nangmah na nung cah hin kan dawt tuk ee kan that lai lo kan dawt tuk ka inn ah hin ka eimi na ei lai a thawmi kei le na ei lai siangpahrang inn bia na um lai ka thluachuah vialte na hrawm lai ti ko kan Pathian thangṭhat um seh. Mephibosheth nih a thinphang tukmi cu thluachuah lianpi a hrawm ko. Bawipa Jesuh thawng in aw van khualipi ah khin nangmah te hna keimah te hna kan lut khawhnak ding cu Jesuh Khrih thawng si. Jesuh Khrih nih a nunnak a pek i a thisen le a taksa dihlak a khuai dih i man cikcek in an tuk i a nunnak dihlak kan ca a peknak thawng in zungzal nunnak kan co. Mephibosheth nih David siangpahrang pa inn chung i um khawhnak cu a pa thawng in a si bantukin van khualipi ah zungzal in Bawipa kan thangṭhat khawhnak cu kan Bawipa Jesuh thawng a si. Cu ruangah Jesuh hi lawmh awk lo a ṭha lo eh. Kan i lawm lo tuk hi te lawmh awk lo a ṭha lo. Thil dang kan tuah kho lo hmanh ah kan kut te tel hi hlerh ding si. Pathian ka lawm tuk eh tiah au peng ding kan si. Hallelujah. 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 Hallelujah.